Märt Sults, palun! Aitäh, härra eesistuja! Hea minister! Kuidas kujutada Sherlock Holmesi ette ilma piibuta? Ja kas te ei arva praegu väga menusari Eestis, mis minule hakkab meeletult meeldib ja ma pidevalt vaatan seda, Viimane võmm, kuidas te kujutate ette uurijat ilma sigaretita, nimesi nimetamata? Ja kas ei ole mitte see Viimane võmm väikene protestiaktsioon teie tubakaseaduse vastu? Aitäh! Aitäh! Nüüd ma sooviks, et ma oleks Maris Jesse, siis ma oskaks teile nüüd ühe loo rääkida. Aga ma ei saa seda teha, sest ma ei vaata nimetatud seriaali ja ka nende tegelaskujude nimed ei ole mulle tuttavad. Küll aga see lugu on lühidalt selline, et ühe Eesti sarja produtsent, kes oli teinud siis sarja, kus siis peategelane ohjeldamatult suitsetas igal pool, siis ükskord jõudis oma lapsele lasteaeda järele, umbes 5-aastasele lapsele vist või 3-aastasele, ma täpselt ei mäleta, ja siis avastas, et laps istub liivakastis ja siis nad mängivad seda seriaali, neid tegelaskujusid seal. Ja siis tema lapsel siis on mingisugune pulk käes ja kogu aeg käib on niimoodi. Ja siis pärast seda läks ta tagasi ja otsustas, et see peategelane jätab suitsetamise maha. Sest selge, et nendel asjadel on mõju, eriti noortele. Ja ma arvan, et meie oma filmitegijad võiksid seda ühiskondlikku vastutustunnet täiesti selgelt tajuda, eriti mis puudutab noortele suunatud või suure noorte vaateskonnaga seriaale või filme. Aitäh!